Chitunglang so habar diuri terang iruine dolo non puta hem chilele madule theklong sata pachini thapura apiapu kachunigi. Number 15 Mahamaya constituency ke parlo Dokmoka Chitunglang so habar Chandrasenkram sarong amikar diuri terang Artap Dikep Asar Buramen Mensing terang Asar Piamen Ampusingar pi Kidam tang jakhoni phai crepe ho arni anikang sama porpen Barjui kupiko son pelone non puta hem chilide tebok terai donrap chipucheru anke jehumri laplo kunatong keduluni thakta chinine det lopusi ahema soratum pen pachinipong lapen madule theklong sitami bangso 9365735182 mobile number long birta nang pibek thaposi raratumaphan Chuning Ripong Lapen Mahamaya constituency em Lunsing Terona Phan a sub Soviet Sitami Kanghon Kajan Sopen nang Rapik Thapusi Chuning Ripong Dogmoka Pelong Kiram Teron News Fast Karbiang Long non niligado lake Sarmen Kam Sarong Dogmoka hitipen kelo kilometer from andalang asinon dak ini tunang komurinan ko alam tigala pulo ladak kita tang ciklu jon seselo pu ada kangdat dami pu pen hem cibang wedet lasira klar dak abirta ken poni pansi dilitum danang kahumri punamang langli sarpi haidu langli pane ethithini lam arju pon tuina te nangli nangli supo akle komentu pen sigil dapen hem kedam la Kek gundere lo dai san kan an ne kang dadam no janma pemang ke dakta thanang ke dan mu onda ciklu jon bat dak ke sarpi novet sarpi do lapen abong dolang abong ta la an le kam kang dat penoi ke thek peta we masi sarpi ta chong da thek thelo ke sarpi lo masi dak bang ke mang prong oson si dolo ala kleng bang kam kang dat bang penmat bang we dat masi dak asal pi bang ke mang huprong pen asal burata cewai adlo asal pi novet lo pen abong dolang abong ta lan le ke klem ke dam peta ke thek o kali masi asal pi bang ke mang hulok lo si nili nali tumlong na chuning ridun mate media hulong na chuning ridun mang ke lasi dak pen nang repeat ha person lo pen anu se bache thang tha lo si Thek longi pan. Kardam nilimen ke rubjili hansipi kasochan Dokmoka area dakterang hem alam puthak si nilitan chetantun lo temporal he get lan pi lo ya la ke ni pi lo ni nu bang ke chongda daim chongda daim dam ju lo kai ke chongda dam bom lo ta hem che bang ver lo kai chongda dam ke Aki non July 15 alom pen ke hembang vedet sono jo berta ke don prialan ke chen lo ke thang berta ta long le ke angke ni chibong hai son long le ni litam te bok herlo mati chibong bang ka ju dunong le ta lasi chongda bom mati sa pilan phi phanta lasi han non sang punon ta van bo ke non bang ke anta berta long le dalo ya Sila so along what pi mobile number sambal aduma mobile ave phone tha box da chipon hai box ke kai ta lunar juver arni su pista me lun ke arjuver hai anani ke su ta lun ke arju apang ta son dam ma sang chongda dam bo mi hai chongda dam po la chiklu jon ma hapta hini thamte hem che bang po la sapi khan kichu bastu van pipo son van pibom lo nanda ke Yota vedalo. Yota vedali. TBC. Nangli men koson ke thai kha motra. Asal kos la so putha ke dam ju putha koson si. Kiba kadang ke balo. Kedang ho thai long le ho dai son si kenani dukan pe ni dam bon bon sa si. Kini le ke api hong chen ma bang bede. Kenanta bisa bom lo kenanta long de. Don dam ta bisa la. Oh bisa la lo. Puriaran bang ke. Amat ke ciklon susah tu. Susah lo. Itu yang susah jalan. Tenang tu kopi lo kopi puji. Thang ta dak ban ke hem ke thang cibong tu pasai tu susah ke. Lan Inan media hoy tu mari ke sikari kramsa la si lani chongda dambon pulo
Ceplo John susicot siya bang abi non si la si bisari nang kok lo lansing tonikok